Nous venons devant toi, Seigneur Jésus. Toi, le créateur de toutes choses. Nous nous approchons de toi, Père éternel. Que cette adoration puisse toucher vos cœurs. Yesu ikupala kwebe jena nebu kole bwani dindomba mu chima mwipe unkwatishelelu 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 imuzwewe wenkaebe unkwatishelelu. Malu mabi asata adikuma tukuozo tungatina ikengadau unkwatishelelu mukelenge. Yesu ntambwa Yuda lelu njindwa kudi Yesu nkwatishe unkwatishe omukelenge. Oh, mfumu Yesu Oui, soutiens-moi, Père. Si tu cherches le réconfort, viens auprès de Dieu. Il va te soutenir. Le diable n'a rien de bon à nous donner. Seul notre Dieu qui a versé de son sang précieux à la croix, il peut te restaurer, il peut tout te donner selon ta demande. Ah. Écoute ça. Yesu wewe udikoso udi apa katataka shalane tu chendelele unkwatishelelu mukelenge wewa mwana nzambi oh shilowani lelu mukelenge. Ah. Yesu mwana nzambi lelu mema webe. peux aller à genoux pour prier ton Dieu. Oui, tu peux lever tes mains pour l'adorer et l'implorer. Car il est le Dieu qui mérite la gloire et la louange. Tout l'honneur est à lui. Il est le véritable Dieu. Ah. Lela mpindieu Dindila bikole kudi Yesu kupi imwanebe Unkwatishe lelu mukelenge Unkwatishe lelu Yesu mwana Nzambi Unkwatishe lelu Oh haleluya Ah. Toi seul, Seigneur, viens me soutenir. Lelu mukelenge Lève ta voix. Omwana Nzambi Wewa shama wani Notre Dieu est bon. Tu peux dire à Dieu de te soutenir maintenant. Il peut augmenter ta foi. Tu peux maintenant aller à genoux, l'implorer, le prier. Car il descend pendant l'adoration, il descend pendant la louange. Pendant les cris de joie, il est là. Viens avec tes problèmes. Il est là pour te secourir. Le diable ne peut rien faire. Oui, profitez de ces instants pour adorer Dieu, pour le louer, le prier. Car il est le Dieu. Ah. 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 Que cette onction puisse te toucher là où tu es. Que Dieu puisse changer ta vie. Toi qui n'as pas encore cru, c'est ça le moment de croire en Jésus-Christ. Car il t'aime et il a besoin de toi, besoin de ta foi. Il est le Dieu gracieux. Il aime tout le monde. Il ne rejette personne. Ah. Sa présence. Viens tel que tu es, car Dieu est celui qui change et qui transforme. Si tu veux beaucoup prier, beaucoup adorer avec nous, connecte-toi à cette atmosphère et le Seigneur fera quelque chose pour toi. Oui, c'est que le cri de l'épouse.